Joto no phai kaham bo YouTube channel wo. Tini yo nrao joto bai khe salai naima le topic ketham no tui ye se tini bo video ni deing yo chung joto salai nai, akhe silai nai. Akhe thaiha wo khe chung sinaima Aadhaar card wo borsi kroi rao, tini yo borsi plung khe borsi, tini borsi thepha nai hing khe tma tma lekha nangnai, abo no tini yo chung salai nai. Thainoima, broi ongnai tini yo chla la ha, chla ni zaga wo bung bini address no change khe nai hing khe tma nangnai, thainoima abo no chung salai nai. Thaithamma wo khe bo Aadhaar card wo mmung se tini chaya ong khe abo mmung no snam nai hing khe tma tma lekha nangnai, abo no chung salai nai. Are mi no joto no palma se bo video no raisa monchi paithaoh ya hanjora nrao nai di, abo khe nang mchi nai, yakgu wo call khe ye songnai pho nang ya ong nai hing ye ma si ri ou. Hing khe phai di chung joto chung nai ri na. Ma, Aadhaar card wo judi se chini borsi tini chung thepha naima ong khe document ba lekha chini thing yo nangmo khe by birth chini je khe pho abo le mandatory sei, by birth chini nangnai, chini borsi no chung thepha nai hing khe by birth kroi khe chung thepha mai ya ong nai. Ang khe tini bo khe chrai ba houhgra rao pho no ada le tongnai, ada le kroi ong nai hing ye ma chung, are pho by birth chung nangnai. Ong khe by birth ni khui yo bo tre keha pho tini yo chung lamai ou. Abo ma khe, je service khenai rao pension identity card hing ou, abo bai pho no chung lamai ou. Khe tre keha khe bo Indian passport, abo le ada brong le kroi hing ye ma chung, bo ketham no tini yo chung use khe mai ou borsi thepha naima. Pension identity card, abo bai khe bo by birth, abo bai khe bo Indian passport. Bo khe number 1 chung thanng ha. Number 2 wo khe broi ong ye tini yo bung kai ha, kai khe bsai ni zaga wo bung thanng nai hing khe tini yo bini nangmo ma khe voter ID nang ou. Voter ID khe bekhe kau kau wo broi ong ha, bsai ni zaga wo bung thanng ha, hing khe bsai ni zaga wo bung vote ri nai nangnai, bsai ni zaga wo vote ri pai khe bini voter identity mai ou, abo voter card bai khe bini mmung tong nangnai, abo bini mmung ni tola wo khe bsai ni mmung tong nangnai. Hing khe aro pin code rao ma rao pho no joto tongpai ou, para ni mmung pho no tongpai ou. Abo bai ong khe tini abo broi bini bsai ni zaga wo thanng naima kláima khe abo lekha ri ye thanngmai ou. Bo khe thainoima, ta khe thaithamma tini chung khnalai na. Aadhaar card wo mmung chaya ong khe abo le brekhe chung correction ba snam nai. Hing khe aro wo snam naima khe chung lekha nang ou, hing khe abo le tma nang phi hing khe, jodi se nung 18 bochor kaya kha ong khe nini ST bai khe nung snam mai ou nini mmung no. Hing khe abo ST yo pin code pho no nangnai, akhe mpha ni mmung aro tong ni nangnai. 18 bochor kaya kho rao. Hing khe jodi se 18 bochor kaya vote rinai rao ong khe bo bini voter ID bai pho no snam mai nai, bini mmung no kaham ma khe. Hing khe bo suh no tini yo nrao bo sa ye thanngmo mani bsing yo bchi yama rao, akhe kau doya ang saphi tong pho no nrao bchi ya hing khe bo video ni comment section wo nang joto siri lai di. Hing khe buskang wo bodei khe ma video mai saoh naima bo panda wo bo channel nang subscribe khe di, hing khe nang joto share khe di hing ye nang joto no ma siri, joto no khasa.